Апрель мза 23 инаркны 26-нӡа Аԥсны имҩаԥысуан аԥсуааи ачерқьесқәеи рҿар жәларбжьаратәи афорум. Аҳҭнықалақь аҟны имҩаԥысыз аиԥыларақәеи аизарақәеи рнаҩс уи аусура иацҵан Очамчыра араион Кәтол ақыҭан. Кәтол ақыҭан имҩаԥысыз ауснагӡатәқәа реиҿкаара ахахьы иагеит Хьрыԥс Џьапуа напхгара ззиуа, ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рырхынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки Очамчыра араион ахадареи. Иеизаз раԥхьа ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит Кәтолаа рҵеицәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан. Амитинг аартуа Кәтол ақыҭа ахада Вахтанг Кәарацхелиа еизаз рҿаԥхьа ааԥхьара риҭеит Очамчыра араион еиҿкаау ансамбль «Ерцахә» алахәцәа. Урҭ инарыгӡеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә гимн. Кәтол ақыҭа, жәытәнатә аахыс иамоу аҭоурых ҵаула инарҭбааны дазааҭгылеит Кәтол ақыҭа иалҵыз ажурналист, апрофессор Екатерина Бебиаԥҳа. Иаҳдыруа ҭоурыхуп асасдкылара Кәтолаа ҳаиԥш Аԥсны зегьы иреиҳау традицианы ишыҟоу. Асас аԥсуа изыҳәан иреиҳау анцәа иааишьҭыз уаҩуп ҳәа ихәаԥшуеит. Асас идкылара еиҳау даҽак ыҟам. Избан, азҵаара рҭир алшоит ҳасасцәа, изалырхи абри аҟара ақыҭа ахьыҟоу Кәтол ҳнеирц зырыӡбеи ҳәа. Аҳәара ҟаҳҵоит ишәыдгылоу ҳасасцәа, аурысшәала, англыз бызшәала, араб бызшәала ирзеиҭашәгарц ҳара иаҳҳәо иахьа абра Кәтол иазкны иааркьаҿны Кәтол ақыҭа азы ираҳҳәарц иаҳҭаху аҭоурых аармаҷны. Ҳаҭамзаара шьҭаҳҵоит даҽа бызшәак ала акәымкәа, араион аиҳабыра, ақыҭа аиҳабыра убыс азырыԥхьаӡеит ҳаԥсуа бызшәа зқьышықәсақәа ирықәло ҳаԥсуа бызшәала ҳаицәажәап, ажәақәа зегьы рзеилымкааргьы, гәыла-ԥсыла ҳаибадырып ҳәа азыԥхьаӡаны, ҳцәажәарақәа, ҳашәаҳәарақәа зегьы ԥсыуа бызшәа цқьала имҩасыр ҳҭахуп. Избан Кәтол? Кәтол, иаҳҳәар даҽакала, дара иахьырқыҭоу азыҳәаны иреиӷьу қыҭоуп ҳәа хырҳәаауеит ҳәа азышәымҳәан, аха Кәтол егьырҭ ақыҭақәа изларылыркаауа акырӡа ирацәоуп. Иаҳҳәап, Кәтол ақыҭа иашьҭоуп ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи ирқыҭаны. Ҳқыҭа иалҵит 30-ҩык инарзынаԥшуа ашәҟәыҩҩцәеи апоетцәеи. Ара иҟоуп жәлар рышәҟәыҩҩцәа, иҟоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз ашәҟәыҩҩцәа. Ас еиԥш ихьӡырҳәагоу ашәҟәыҩҩцәа злыҵыз қыҭак ҳара Аԥсны ахы аҵыхәа иҟамлаӡац. Уи аҟынтәи иоуп Кәтолтәык данырбалак изхырҳәаауа, уара укәтолтәызар, ушәҟәыҩҩуп хымԥада ҳәа. Ашәҟәыҩҩцәа ирқыҭоуп ҳәа ҳҳәаргьы, имаҷума ара иалҵыз актиорцәа, артистцәа, абри шәара ишәку абри абираҟ, агерб, агимн авторцәа рыхҩыкгьы ахьыкәтолтәқәоу: Валери Гамгиа, Геннади Аламиа, ҳгимн ажәақәа равтор, Валери Ҷкадуа, амузыка автор. Уи ҳара ҳзыҳәан ихьӡырҳәагоуп, ҳажәлар раԥхьа идыргыло, ҳбираҟ, ҳгимн, абарҭ зегьы авторцәа Кәтолаа ахьракәу. Уи, хымԥада, ҳа ҳзыҳәан мацара акәымкәа, Аԥсны ахы-аҵыхәа азыҳәангьы ихьӡырҳәагоуп ҳәа азыҳаԥхьаӡоит. Уажәы шәааины шәахьыҟоу ари абаҟақәа ирызкуп Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз Кәтолаа рҵеицәеи, иара убас Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәеи. Шәазхәыц, 100-ҩык ауааԥсыра қыҭак иалҵны аибашьраҿы иҭахозар, заҟа ааха ӷәӷәа анаҭоз ақыҭа. Убас еиԥш абри аибашьраҿы ҳара иҳацәҭахеит 100-ҩык инарзынаԥшуа Кәтолаа ҳҵеицәа. Урҭ рахьынтә 11-ҩык рҟынӡа Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ рхуп, 26-ҩык рҟынӡа Леон иорден ранашьоуп, 100-ҩык инарзынаԥшуа Кәтолаа ҳҵеицәа амедаль агәымшәаразы ранашьоуп. Абарҭқәа зыӡбахә ҳҳәаша шырацәоугьы, амцхә ажәа шәамыршьыкәа, иааигәатәу хҭысқәакы шәаҳҳәоит. Ара иҟоуп ақыҭа аԥшӡара ухнахратә иҟоуп, аха аԥшӡара еиҳангьы ухы-угәаҿы иааугартә иҟоуп ихьӡырҳәагоу абаҟақәа. Убырҭ иреиуаӡами ааигәа абраҟа ҳахьгылоу анаҩс, ареставрациа еиҭашьақәыргыланы ауахәама Кәтол ақыҭан иахьышьақәдыргылаз. Иара убас ааигәа абри амҩа имҩасуа ихьӡ ахырҵеит Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь. Ари ҳара ҳзыҳәан ихьӡырҳәагоуп, избан акәзар, актәи апрезидент, актәи Аԥсны Ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба уи Аԥсны аҳ зыхьӡ аеҵәа иадкылан ирҳәо, уи инаивагыланы игылаз аҩбатәи Аԥсны Ахада Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь абри имҩа акәын, абри ҳқыҭа далсны иара иқыҭа аҟынӡа днеиуан, еилых ыҟамызт Џьгьардеи Кәтоли ҳәа. Убри аҟынтәи ҳара ҳзыҳәангьы, Кәтолаа ҳзыҳәангьы ихьӡырҳәагоуп абри имҩасуа амҩа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ихьӡ ахьаху. Иуҳәаша шырацәоугьы сажәа хыркәшо, Кәтол ақыҭан узхыҽхәаша шырацәоугьы, аспорт хәмаррақәа рҟны иалкаау қыҭоуп иахьатәи аамҭазы. Аҽырхәмаррақәа, ари ҳаԥсуаа итрадицианы ирымаз акәын, убри иахьа аҿар иаҵагылаз анагӡара иаҿуп. Имҳәакәа сзаҩсуам ашәаҳәара акәашара азыҳәан Кәтолаа рбаҩхатәра, абра игылоу араион ансамбль алахәцәа аӷьырак Кәтолаа роуп, дара Кәтолаа ракәымзаргьы ҳаҳтәқәа роуп, ҳашьцәа роуп, ашәаҳәара акәашара азыҳәан ахаангьы хьаҵшьа рымаӡамызт. Сеиҭахынҳәуеит аспорт хәмаррақәа рахь. Аҽырхәмаррақәа ҳара ҳастадион абраҟа иҿиоит. Аҿар иҳаҵагылаз абри атрадициа иамданы ԥхьаҟа инаргоит. Кәтол ақыҭа аҿар рыхьӡала ажәа иҭан аҵарауаҩ қәыԥш Геннади Ҵолаиа. Ишыжәдыруа еиԥш, 20 шықәса раԥхьа аибашьра ӷәӷәа цон. Кәтолаа рҵеицәагьы рхы ақәырҵеит Аԥсынра. Уи инамаданы, ҳара ацхыраара азыҳәан ҳашьра иашьҭаз аӷацәа ирҿагыларц иааит ҳашьцәа Нхыҵ Кавказаа. Аԥхьаӡа инаргыланы адыга жәлар рхыԥхьаӡарақәа рҟынтәи зегьы. Арҭ ажәларқәа, ҳара ишыжәдыруа еиԥш, аҭоурых аҟынтәи аԥсуааи адыгқәеи зқьышықәса ахыҵуеит рыеишьаратә мҩа. Иахьагьы абра шәаара иабзоураны ҳара иаҳбаратәы ҳаҟоуп ари ашьаҭа шмыӡыз. Наунагӡа ԥхьаҟа ишаҳгогьы агәра ҳгоит. Ишдыру еиԥш, ҳажәлар даараӡа агәаҟрақәа изхысыз ирацәоуп. Убарҭ ирхыԥхьаӡалоуп 100 шықәса раԥхьа имҩаԥысыз амҳаџьырра ду, урҭ ҳажәлар зегьы 90% инареиҳаны Ҭырқәтәылаҟа иагеит. Ари нахысгьы ҳауаажәлар, иахьа абра еизаз, ишдыру еиԥш, абарҭ ахҭысқәа зегьы ус баша имҩаԥымсӡеит. Иахьа ахьыԥшымрагь ҳамоуп, шәара ишәыбзоуроуп, абас еиԥш аҵеицәа рҭахара ирыбзоуроуп. Еснагь бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит, абзиара шәзыҟалааит зегьы. Анаҩс ажәа иман аҵарауаҩ, академик, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор Алеко Гәарамиа. Кәтолаа, шәхаҵкы, сара хаҭала даара ирацәаҩны исымоуп шәара шәқыҭа иалҵыз сҩызцәа. Иахьа исгәалашәеит, Борис Гәыргәлиеи сареи Владислав Григори-иԥа иҟны ҳнеин, абас, абас, иаҳкьыԥхьроуп абри ашәҟәы, ани ашәҟәы, ари ашәҟәы ҳәан иқәыҳаԥхьаӡан, иҳәеит. Уара, шаҟа аҭаххои ари, иҳәан. Абасҟак аҭаххоит, иҳәеит Бориа. Уи, иҳәеит, иҳалшаӡом. Абжа абыржә иаҳкьыԥхьуеит, нас, уи иажәа далгаанӡа Бориа иҳәеит, уара, Кәтолаа рыда аӡәгьы дысҭахӡам абжа азыҳәан, иҳәеит. Значит, убасҟаҩык ыҟоуп ашәҟәыҩҩцәа, акультура усуцәа, атрадициа беиақәа ыҟоуп абра. Аибашьра ианеилга, абри ашкол аҟны шаҟантәы ҳаазеи, еиуеиԥшым аизарақәа мҩаԥаагарц, аиԥыларақәа. Иахьа Аԥсны имҩаԥысуеит, сара сгәанала, сара сымацара сакәым, иацы аҳәынҭқар ахадагьы уи дақәшаҳаҭхеит, ари ҭоурых хҭысуп. Избанзар, аибашьраан адиаспора рхаҭарнакцәа, ҳара ҳџьынџьуаа, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Сириа, Иорданиа, уантәи иаақәаз, ҳзыхьчаз, аибашьра ҳаналагылаз иҳацхрааз рхәыҷқәа роуп абыржә иааз. Иаада, иааит аедыгьцәа. Егьырҭ аԥсацәеи абазақәеи еилыскӡом. Урҭ ԥсацәоуп. Аедыгьқәеи аԥсацәеи рхәыҷқәа еизаны иахьа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны ааԥхьара ҟарҵеит. Убри аинтернет ахь ицахьеит, акьыԥхь иахьа иарбахоит. Зегьы шәаԥхьарц алшара шәоуеит. Уа иану убри ауп, дахьыҟазаалакгьы аедыгь, ма аԥсуа, абаза, зегьы абыржәы аамҭа убыс иҟоуп, ҳҽеидаҳкылароуп. Иҟан аамҭақәак ҳара ҳанеиҟәыршоз. Даараӡа убыс иҟарҵон, иумбаӡакәа иухашҭуа уалагон уашьцәа. Ҭырқәтәыла раԥхьа ианца, Георги Алықьса-иԥа Ӡиӡариеи Зураб Анчабаӡеи ихынҳәны ианааи, ижәгәалашәоит, аиҳабацәа ибзианы ижәгәалашәоит иҟаз Аԥсны. Нас сара Лондон избеит раԥхьаӡа акәны аԥсацәа. Убыс ахҭыс ҟалеит, Гранд атеатр аҟны ақәгыларақәа ыҟан, убри ашьҭахь исарҳәеит, абра ԥсацәақәак узыԥшуп ҳәан. Аа, дара ибзиоуп, сҳәан, сдәылҵын, сыԥшызар аԥсацәа гылоуп. Шәа шәеиԥшҵәҟьа абыржәы абра игылоуп, Кәтолаа шәеиԥш, Ҷлоуаа реиԥш, иҳәан, оҳ, шәаҳзгазеи арахь, сҳәеит. Нас лагажәык раԥхьа дгылан иҳәеит, баба, уаԥсыуоума, иҳәан. Нас аԥсыуоуп, сышԥаԥсыуам, шәаргьы шәаԥсыуоуп, саҭахын. Убыс аҵәыуара иалагеит. Убри аҩыза ахҭыс ҟалеит, ахаан исхамышҭуа аҟынӡа. Урҭ аамҭақәа цеит. 10 шықәсала урҭ аамҭақәа цеит, адунеи аҽаԥсахит, Аԥсны аҽаԥсахит. Ҳара иахьа ҳнапы иануп ҳара ҳԥеиԥш. Ҳаидгылароуп, аедыгьцәа ҳрыдгылароуп, даргьы иҳадгылароуп, дахьынхозаалакгьы. Абри ауп зызкыз, абри ҩымш имҩаԥысуаз Аԥсуа университет аҟны абри аҩыза афорум. Америка, Палестина, Израиль, Сириа, Ҭырқәтәыла, егьырҭ, Иорданиа, Арабтәи Емираҭқәа, зҳәаз еиԥш, ну, Урыстәыла, ҳәарада, араҟа абар Балкариантәи аҿар гылоуп, Адыгеиантәи, Ҟарачы-Черкестәылантәи, абарҭ зегьы, саргьы исҳәар сылшоит шәыхьӡала, бзиала шәаабеит Аԥсны, бзиала шәаабеит Кәтол. Кәтол игәыԥи рацәак рыбжьам, убри аҟынтәи саргьы схы иалсыршарц сҭахуп абри аҩыза ажәалагала. Ари раԥхьатәи форумуп. Иҟалоит еиҭа ирацәаны афорумқәа. Нас Гәыԥгьы ҳцап, Бзыԥгьы ҳцап, анахь ҳцап, арахь ҳцап, уи еилкаауп, усуп. Кәтолаа, ҭабуп ҳәа шәасҳәоит заанаҵы, иахьатәи абас аиԥылара ахьеиҿышәкааз, даараӡа ҭабуп ҳәа расҳәоит Џьапуа Хрыԥси Мурмани, Коӷониа зҳәаз еиԥш зегьы, абра еизаз зегьы, даараӡа ҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Анаҩс еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс анапхгаҩы Тарас Шамба. Иахьа 54 ҳәынҭқарраҿы ҳауаажәлар нхоит. Ҳаԥсадгьыл здыруа рацәоуп, аха иззымдыруагьы имаҷӡам. Убри азыҳәан иахьа иҟаҳҵо абри Аԥсны, иахьа иҟашәҵо Кәтол ақыҭа, уи аҭоурых ианаҳҵаша хәышҭоуп. Уи азыҳәан даара иҭабуп ҳәа шәызегьы шәасҳәоит, абра иахьа шәахеизаз, ҳахеизыжәгаз, иахьа абас иԥшӡаны ҳшеиԥыло. Шәусқәа маншәалахааит, абзиарақәа шәаԥхьа ишәықәшәааит. Сара уажәы Ҭырқәтәылан сцараны сыҟоуп. Уи ашьҭахь Европа ихцалакгьы сыхнеилакгьы абри иахьатәи ҳаиқәшәара шымҩаԥысуа ҳауаажәлар уа ихынхо иарасҳәоит. Абзиара шәзыҟалааит, бзиала ҳаибабалааит. Еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Константин Озган. Очамчыра иқәынхо ажәлар шәхаҵкы, Кәтол иқәынхо ажәлар шәхаҵкы, ибзианы иаҳдыруеит ҳахьгылоу, ибзианы иаҳдыруеит ари ақыҭа закәу, ибзианы иаҳдыруеит аибашьра ду аан шәыҷкәынцәа шәыԥсадгьыл рхы шақәырҵаз, аԥасатәи аибашьра ду аангьы шәа шәызхылҵыз, урҭ зхылҵыз рхы шақәырҵаз. Анацәа, зыҷкәынцәа ҭахаз аибашьраҿы, ианцәа сиҳәоит, ҳаԥсадгьыл иахьа ахақәиҭра иҟоу, изылшаз шәара шәоуп, изылшаз шәыҷкәынцәа иҭахаз роуп. Абри ақыҭа, абри Аԥсны, абра иқәгылоу ажәлар, аԥсуаа жәлар, дара аԥсуаа жәларгьы, дара аԥсуаа жәлар зҭаху зегьы шәаԥхьаҟа абзиара жәбо Анцәа иҟаиҵааит, абзиара шәымазааит. Очамчыра араион ахьӡала еизаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аполлон Тумаа. Бзиала шәаабеит, ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хәыҷқәа. Нхыҵаа, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҟынтәи ирацәаны иааз ҳҵеицәа. Бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәап, Очамчыра араион иатәымкәан иахьа аԥсуа қыҭа бзиа иаарылукааша Аԥсны Кәтол ақыҭан ирҭааз шәызынтәык зегьы. Иахьатәи аиқәшәара, иациижьҭеи аиқәшәара иҟоу аҿарацәа реиқәшәара ҟазҵаз Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор аԥхьа длыргыланы, Аԥсуа-абазатәи конгресс аиҳабы Тарас Шамба иҭабуп ҳәа раҳҳәоит Очамчыра араион иқәынхо ҳазынтәык зегьы, абас ҳашьцәа, ҳаҳәшьцәа хәыҷқәа тәым ҳәынҭқаррантәи иааганы, иахьа рыуаажәлар аиашьаратә бызшәала абраҟа аицәажәара ахьыҟоу. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа расҳәоит Очамчыра араион ахадара, абри аҩыза аиҿкаара аҟәымшәышә иахьаԥшьыргаз. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иасҳәоит арепатриациа ахантәаҩы Хьрыԥс Џьапуа. Абри абжьарак иара дахагылеижьҭеи, шәарҭ ҳашьцәа, Ҭырқәтәылоума, Сириоума, анаҟантәи иаауа, иқәцаракны абарҭ дахьырԥыло, рҭыԥқәа иахьықәиҵо, убри азынгьы идуӡӡаны иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Ҳадгьылқәа ҭацәны иҟоуп. Ҳарҭ аԥсуаа ахаангьы ҳхы изықәсуаз ҳахьмаҷыз азы акәын. Иахьа абра шәҽеидкыланы шәшааз еиԥш, иа Анцәа ду сиҳәоит, Аллаҳ сиҳәоит, шәрацәаҩны шәыԥсадгьыл ахь агьежьра Анцәа ишәгәы ирыԥхааит. Бзиала шәаабалааит, абзиара шәықәзааит, ҽаанбзиала шәнеилааит аԥсуа қыҭақәа зегьы рҿы. Иара убас ажәеинраалақәа ирыԥхьеит Кәтолтәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Шәабаҟоу, сашьцәа мҳаџьырқәа, иҿызкааз сыԥсадгьыл агәы, агәаҟра аӡымшын измыркуа, ихылаз амшын гәырҩа згым? Шәабаҟоу, сашьцәа мҳаџьырқәа, шәеимбӷьыжәаа шәцеитеи, абааԥсы, шәҽеизыжәга, шәыбызшәа мырӡкәа, ишәыԥхьоит шәыԥсадгьыл Аԥсны. Я сын великой страны, и этим горжусь, и вся моя жизнь Отечеству моему. Я абхазец, дальние предки мои арабов и персов войска гнали с кавказской земли. Я абхазец, и маленькой этой землёй по-сыновьему я горжусь. Адыгейцам, черкесам по языку близким братом я прихожусь, а душою я брат всем народам земли. Силу мне живую даёт мой из пепла и разрушения восставший народ. Я абхазец, начало истории нашей тонет в седой старине. И если голос мой слышен, я этим обязан родной стране. Кәтол ақыҭан имҩаԥысыз аԥсуааи ачерқьесқәеи рҿар жәларбжьаратәи рфорум акыр аныҳәатә ҟазшьа аман. Асасцәа рзы ҷыдала еиҿкаан аҽырхәмаррақәа, ҳәарада, урҭ дара акыр ихнахит. Аԥсуа ишҭа асас изы еснагь агәашәқәа аартуп. Кәтол ақыҭа аԥсуара пату ақәҵаны, рабацәа, рабдуцәа иддырбаз ақьабзқәа еихаҳауа, иахьа уажәраанӡагьы имырӡӡакәа иааргоит. Ваниа Ачба игәарҭаҟны акәзар, асасцәа рзы аишәа ԥсыуа чысла ихиан, ашҭа агәырӷьабжьы ықәыҩуан. Аныҳәа дырлахҿыхит Кәасҭа Ченгелиа напхгара зиҭо Очамчыра араионтә ашәаҳәаратә ансамбль «Ерцахә», иара убас Вианор Логуа напхгаҩыс дызмоу акәашаратә ансамбль «Абжьыуаа». Даара ари гәышьҭыхгоуп, гәахәара дууп, избан акәзар, ҳауаажәлар адунеи зегьы ахьынӡанаӡааӡо иҟьаны иалоу ажәытәра абра Аԥсны ишалҵыз еилкааны, идырны иааны иахьа иҳабжьало аиашьара, абас дара иҳабжьарҵаз аиашьара са сзыҳәан уи гәахәара дууп. Насгьы ԥшәымак иаҳасабала еиҭахгьы даараӡа гәышьҭыхроуп сара сзыҳәан Кәтол ақыҭа арахь иҟалаз. Аԥсуа иашҭаҟны иааны, рыԥсуара еилкааны, игәаҭаны, абас амҩаԥгара ахьыҟарҵаз даара гәахәара дууп са сзыҳәан.